Үтүө мин аатым Сергей Васильевич Петров. Манна бу Мэндэситтэн төрүттээхпин, олохтоохпун. Бу мин дьиэм, дьиэбит дьиэлэр. Бу баһаар кэлэн бу оппутун көргүт барыта буруо да бара оппутун оттон рулоннан бу өттүбүт быһаатыбыт, оттон хороҕотун оттон олонон арҕаа бас оромно вот барбы сирин бир оппут бар, онно хоту өттүнэ кыалаах эмиэ ол кэбиһилээх оппут баар. Оттон оттон бу үлэһиттэринэн дьиэнэн бу баһаарда кэбинэн кэлэн бу улахан хайаатылар тохтоттулар быһала. Үчүгэй үлэ тэрээһин элбэх. Үлэ бөҕөтө бара турар. Кыһалҕалаах дьоҥҥо көмө биэрэллэр. Техникана внимание уураллар. Оттоон бүппүккүт да? А, биһиги оттоон бүппүт, оттон бу баһар буолан боһоппутун таһаа дьор. Төһө сүһүлэххитий? Та сүһүнэн биһиги төбөнөн төбөлөөн уон сүһүлэх. Оттон иккиэтэ буола үс ынах. Урут маннык улахан баһаардар бара сылдьыбыттара дэнэр. Буолбатахтара онно. Бу бастыгын быйыл. Этэ эрдэ буолбуттар. Былырын бас ата эми буруола ата. Оны дүү эми оттон хат буруола оны ол өттүн хуа да бу быйыл дэ бу бе бе дүү кэллэ баһаар. Оттон арҕаа бастан ол оттон арҕааттан хаалабыт хааламмыта. Оттон бу күүжүөн бу кэллэ.